Sono, kapiro. Kap no mi, ay tumtharubane haiba. Natti chomta. Oleraga misi salaktrui dubu tumbairaba ha. Yaodraba nang. Asingwini haiba, ay tumtharubane haiba. Yam thajajrana nang mamada hangera. Tali nang noida punganga mamaji hangi airo. Ngangdi mi, ay yam thajadabra nang. Thaje. Kaigumba nupi ke misi sanaraba ba. Aidi ke dog yung ajin. Nupi duju thiraga phudamni hong. Haima, ado nang aigi ebi WhatsApp loi pai netro. Check torodana. Yenge, payo. He kamu ba ke dog yung. Thana Adada nupi do atopa ko linuba ko. Misi su thana ganu ba. Mamukpani ba, nungshibagi ba. Adune. O khambal chawai nangna asukupna senari sida aibu kaide lidaga chanthoi ge.